Hi guys, welcome back to my channel. Haino hai channel lamsogo norok jotono. Tini hinkhe 19 August, tini kisa kisa watwi phai tongo. Basically tabukni simi no flood wngya khuni swkangni omo video khlaimani se, ang to everyday vlog khlaio ba, hinkhe phung bachai naimale watwi phaijak hinkhe tongthokgwi tongo. O season ni, I mean o year ni o watwi phainai kha hinwi, haiphano bwskango aswk hamya gotona wngnai hinwi abo kha khlaijakya. So enjoy khai tongmani, hinkhe ang like usual ang vlog rok capture rok khai tongmani ta. Hinkhe tei tam khlainai hinwi mai twi chabaiwi table tonikha baranda o no, hinkhe tabuk teisa haino hai ani samung khlainai, hinkhe mai twi chabaikha chwng jotono, hinkhe somoi to kwrwi no hinmano ani yago, ani bagwi somoi tongsani no samung khlai mano. Bo, bo phunugwi yong phunuglai da mama, yong phunuglai mama bo. Ulta se, ari ke uyang se. Hambai disi le mama. Bo. Bapiri ba, lomnai le. Nwng swiyo, ABCD se mano de na? To? Ina, ina. ABCD mano? No. Lobna aswk khe tongthokjakmani bini life ni omo second monsoon hinwi mano. Hinkhe age 1 year kaya kho swkang monsoon wngphuru aphuru to kunu saimaya bo watwi rok phunuk phano aswk saimaya, watwi wakha bono phunukha but aswk saimaya, tabuk khe bo enjoy khai tongo, twi rok bai thwngna rwngkha bwla. Hinkhe twi ni drops rok hinkhe watwi watwi hinwi ang phunugwi tong ta, bo thwngwi tongo bini bo, ang khe yang table o poroswi tongo, khe boni aswk cute moments rok nugwi capture khaya tongmaliya, ulo to torwi thanai tei amtwi hai jora bo manglak khe na. Hinkhai 1 ghonta swk wngkha na lomnai bo orono thwngwi tongo, bini o potty khijaknai twi pai twi phaimani ta, bono training rwna hinmani boroni tei diaper no potty rok khaio. Hinkhe guys, tabuk haino hai hor wngkha, hinkhe ani totra samani thwipainai kha yong malma hai, hinkhe twi rwgwi se nwngwi ma tongsio. Hinkhe lobnai thujak, lobnai thujani haino hai ang teisa ani samungo ang ma romnai. So basically ang abo ani life o tamo choli tong phunugwi tongo. Hinkhe tei kaisa no tongkho guys, assignment. Oh God, ang 1 month bisingo charta assignment complete khaikha. Abo bo I think kaisa subject ni 25, 25, 25, 25 page aswk swijaknai. Hinkhe abono bwskangni month rogo samung rok tongo, busy rok wngnai hinwi ang bo dati dati assignment swi bikha. Hinkhe assignment swi tei lomnai bo kapkha, bachakha, hinkhe teisa bono muthuna. Actually bo tini beraina thangjak, ani masong tilang thangjak, am bagwi dati no muktwi thangkha, tabuk horni 7ta se baji tongo. Hinkhe am bagwi muktwi aswk khe sujak, sujak o bo sraddha, masong sraddha thangmani. Hinkhe mai mui chaliya horni amtwi kheno thwi paikha, hinkhe teisa bono kwrwi bini gana o no ang pora swi sinai. Hinkhe guys, watwi se phai tongo, hinkhe ba ang bo noodles rok chana muchungkha, hinkhe moso yok khai noodles songwi tongo. Hinkhe omoni video, full video ang khaijak tongo, tini rili. So guys, amtwi hai kheno next day no khobor rogo sopaikha je pura horsa salsa watwi wamani bai pura chini Tripura twi bai flood bai aswk khe jwngjal, aswk khe horror, aswk khe kirima singcha khe flood wngkha. Aswk 30 years o omono first time amtwi khe flood. Omo video hwnkhe chini yang side south ni Jolaibari side rogo, Pilak mela wngnai side rogo omo ani kumui bo rohormani photo rok. Khe ang to nokni ongkhor maya lobnai bai, hinkhe chwng tongma jaga hinkhe to flood rok wngya, tamni hinkhe kuchuk jaga, am bagwi hinkhe twi rok bo kwrwi, nodi rok bo kwrwi, hinkhe omo hinkhe affected areas rok, omo highway twi bo eko thango, hinkhe belai no joto jaga no aswk khe borok rok bo thwi baikha, mai machaya kojok baikha, tamo wngkha mane ang nije se kiri sukha, bwkha kirimani tension wngwi bokhorok bakhra mihim tong baikha, hinkhe norok nugwi mano aswk khe twi, aswk khe twi, joto jaga no twi, borok rok bo kuthum laijak, yang thana bo thang lai maya. yapri bo baijak, arok bo kochok baikha, aa romnai bo romo. Hwnkhe chini nogo bo current disturb wng thangkha, tamo tamo wngwi bo inverter cholikha hwnkhe current rimaya, current rikha hwnkhe inverter charge wngmaya. Abo tei tam sanani hwnkhe yang side o chwng phaikha, watwi belai no phaio hwnkhe ang uansukha momo tini khai chanai hinwi dinner o. Hwnkhe mai mui to songpaikha nok borokni bagwi, hwnkhe iko mushroom bai chicken ni momos haino ta kunu craving tongya, but selema bagwi mane something mane tamo khainaisa joto borokni alada alada. Hinkhe tini hinkhe Miren kitchen clean khaiwi aswk khe chaka chak, Miren khe aswk organize man bo, o ma kisa phano sitra khai tongwi maya bo, hinkhe bo ano help khai tongo, mai mui songwi paikha, hinkhe yang khe munui paikha, hinkhe o chamani video rok ang phunukliya, tabuk o somoi rogo ulo phunukgano mukbang haikhe, hinkhe iko naidi ekdom kotor kotor ani momos bo, chikon chikon khe khaikha hinkhe time bo nango plus time nango basically. Khe chutney bo til ki chutney, khe belai no thokjago ani favorite. Khe omono dinner wng sinai ani lomnai no, iko bini chicken, mince chicken hino ta. Hinkhe ma chana bagwi aswk khe obo wng tongkha bo. Hinkhe mo khe spaghetti, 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 hinkhe omo hinkhe suji ni se swnamo. Waisa phuru ang Smart Bazar o thang phuru, brand hinkhe Dim, tamo Dimon da wngkha mo Italy ni. Omo tamo imported hinkhe ang omo simi no chario, because omo suji ni do, semolina ni. Hinkhe nwng jodi dam kom cheap quality paikha hinkhe abo moida rok ni wngnai, which is really bad for health. Am bagwi no ang make sure khaio ingredients label poridi norok paikha hinkhe pasta rok charikha hinkhe, khe lobnai aswk khe thokjakha. Oh, ko sa. Hode. Chari, chari. Thokjaha bo. First time khai charo bani to. Mwswrwk jakya to. Hacheng rusun joto rwjak. Pongjak. Tongo re. Masa de lai jam. Ajam, ajam, jam, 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 ajam, ajam, jam, jam. Oh, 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 oh. Tabui. Oh, jam. Ni hai khen de lai thola. Badi. Mama no thank you hindi lai. Thank, thank. Mama no kiss khai de lai thang. Soi cha mane kiss khai de he. Oh, thank you, thank you. High five de, high five. Chana ara. Chana. Bo. Thokjak le bo. Ali kusu. Sari, sari, sari. Mule, pasta le. Chanai bono bo. Bono se. Guys, nogo tongmang tongmang o watwi o tei tam khainai ani bokhorok rok rom suka ekdom tin tin o watwi kwlaimani pura khorang khwnamang khwnamang o 5-6 din bwswk din wngkha, din rok se muitu manliya, hinkhe bokhorok rok sabaikha, hinkhe nokni kisa ongkhorna hinma bo watwi aswk khe wao, hinkhe hai kheno tonglaikha ta nok bisingo lobnai bo boring nangjago ongkhor maya hinkhe ba. Haino hai tini hinkhe next day naidi naidi o tinini dinono aswk khe flood wngkha, tinini dinono actually belai kheno borokni nok rok khoti wngbaikha hinwi khwnao, thangmung se kwrwikha, hinkhe yang somoi bo la se laiya la se laiya gori naikha hinkhe ekta, duita, tinta, mane o kaisa kaisa din lainani aswk khe mokol lokjakha ang, jana twi rok se naima tongsio halat rok, hinkhe phung aikha guys, thwimaliya tini pura din, tin khorang bai bokhorok rok tam hai wngo, chinta bo wngo, news rok khwnao, omo news de nainai, o news de nainai. 21st August, finally tabuk watwi kisa thaka, continuous je watwi wamani ani, current phaikha, current phaio do, like 30 minutes current rok phaiwi teisa thangpaio, hinkhe o area to kisa develop no bagwi aswk current rok thangya, hinkhe abono charge rok khaina rwkha tabuk khe 100%, even camera bo, hinkhe tabuk no kisa watwi thakdrop je ba tini le mar wngkha, mar wngkha, Miya bo mar, tini bo mar. Hwnkhe condition to south o joto jaga o no kisa hamya no hwnwi mano. Hwnkhe atwi no guys, so chwng khwna haino hai malaiya khwnani vlog o. Hi guys, tini hinkhe 22nd August, tini bo miya hai khe aswk no mane last miyani simi watwi thas thakya, hwnkhe eko naidi tabuk phungni 4:30 baji tongo, thui se maliya ang, pura din disturb lobnai bo dud nwngna hinwi ma bachao, hinkhe yang ang bo mane bwkha se tongthokya, mane aswk kirima hai tin, mane tuo watwi waisa ru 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 khe norok kisa khwnai naidi. Nogo aswk twtwi se tongna chana rwngliya, uanamani chinta wngmani news rok kochok baikha thwi baikha hinwi khwnaui ani halat belaino kharap. Tei tam sanai na ang just pray khlaio jotono datino thik wngwi recovery khaibai tong tini hinkhe next day guys nokni kisa ongkhorgwna o ma nogo 5 din chopjagwi tongmani amtwi hai khe waisa phano ma tongya kho hinkhe lobnaino ma bai kwlangwi tabuk bazar hati bo khainai hinkhe mini hinkhe tongthok mane a nainani excited wngwi kisa ongkhorlaikha ang khe ma glak ang tini das thanai bo hinwi ako do hindi hinwi ano bo tilang thangkha ta hinkhe ang saimano ang bisi din tongma, bisi time tongma glak oro to bini dol bai rubber bagan tola o. Kwchwm hana. Ha? Ai. Tani. Thangna. I kwtwi naidi ko. Rubber rajak ya balukha. Wai, naidi, naidi. Look at the, you know what? Omo iko main river khe mosi do, o tola tongmani, omo khe chini yang khe nai rubber bagan. Bo kaya. O kheto. Kheto. O yang teisa continue wng tha meng bo. Lum ha. Ma, twi bo abasta. Mannai o ha John. One big snake. Trying. Manya khu. Bokhorok samara hamkha o ma. Je 5 din nogo habwi tongmani he? Ni. Je 5 din nogo habwi tongmani bokhorok mim suka. Tini khe hati bar do. Hwnkhe hati bo khai tilangnai. Mui kuno kwrwi nogo. Mosorok, thokrok, kwbangma manwi paijaknai tongkho. Khe waisa phuru ang mo vlog khai khna. Oro borok kwrwi. Kheto bwtharnai makha makha maya, maya ta hin time pass na phaiba chwng. Chini buphang kaisa ses oro yang phaikha tei kaisa area o. Actually guys, do omo chana bagwi ya. Romma se moja nangjago miden khe. Miya bo a kotorma 600 taka ni paiwi chalaikha chwng. Hinkhe ya guys, a manma to naidi bwswk mankha. Kaisa simi se mano swk chikon tiya. But it's okay. He's having fun. He's Meng. Meng, koita aman ha. Naigadi. Mirin, just like him. You throw now one time here. Wow. Tei kaisa jaga sokpaikha. Naidi. Buini kheto mang chwngmo ses. Oro nai. Rom nai nai bo. Himwi phaima bai se lengkha buphang. Lomnai bacha khna ma bai kabi phaiya lomnai no. Te thu thu thu. Twi ma tongo. Mirin song thangkha. Rua bangmani pho rua. Ko naidi. Ghor tongnai. Let's see if I can come alive. Tabuk. Twi lombai kha, miren song naidi, boro sogwi kha. Kisa zoom khai nai gana. Ang khe oro je theng theng khe naidi, oro no bachai ma tongnai. Selemani. Ko naina bo rwngya, thang khe bo sitrang nai khe ba. Ko naidi miren. Bo chanani ya do, bo khe nainani se kobui bo. Parani borok rok. Chini actually tongo di. Yang tei laisok hwnkhe mo chini nok oro se do. Bisi hakchaliya. Iko miren. Hey guys, miren song arong tong situng. Ang khe hati thang sinai himwi sokpaikha aswk jora eko gari park khaijak chini oro. Lernai. Aswk khe boring. Very boring. Borok kwbangma khe tongo. Hati himwi thana oro simi bisi chaliya. Kolasala bazar.